Grassroots Jean. Ikaw na magbakaon, no? Oh, oh. May puso, na coke, na lesson, na lesson. Kada ko may Aming. Aming. Hi. Say mo ha? Inom ta kay baby. Inong kagatas? Oh. Ito naman ko'y giri din pagkaon ni mo. Ano man? Inom ta kay baby. Inom gatat na bebe? Oh. Gatas. Takas. Or milk na lang. Ay, milk. Yeah. Oh, inom ka milk? Oh. Rice lang tao eh. Ya, bantay mag... Bagong mata ang baby. Napata. Sod. Mimi na wiwi. Wiwi di ka diri, wa man. Ha? Bangon na eh. Manam ka sleep ang baby. Manag sleep? Oh. Bangon na. Napi apple na baby. Dili uy. Say mo ha? Inom ta kay baby. Inong kagatas? Oh. Ito naman ko'y giri din pagkaon ni mo. Ano man? Inom ta kay baby. Inom gatat na bebe? Oh. Gatas. Takas. Or milk na lang. Ay, milk. Yeah. Oh, inom ka milk? Oh. Rice lang tao eh. Ya, bantay mag... Paminaw. Ano man nahubo man? Ato na natantang mo diaper? Mana maslip ang bebe? Ha? Siya napitan lubot. Tayo magbibiyani. Ha? Tayo magbibi. Oh. Asa ba? Tayo mawaya bibi. Bibi. Tayo magbibi. Ah, gitaro ni bebe. Oh. Ari ko na bipay. Kapak ko be. Wala na ba? Napaban ni sod? Ah, wala pa may sod. Wiwi. Wala man wiwi. Why sod mo diaper? Ayaw lang sana hubuhay. Kisayang. Ato na hubo? Oh. Hubo diaper? Oh. Hubo na siya. Oh. Tapo po. Oh. Ha? Bo. Hubo lang diaper? Wiwi. Oh. Iwiwi di ka? Nangihi ka? Nangihi ka? Nangihi ka sa imong diaper? Oh. Ingon ka tangtang na diaper. Na mo lagi gihian dagi. Mana. Mana? Oh. Saan man na? Mana. Mana. Sige, hubo ako. Hubo ah. Tarong nga. Mama. Asa ka? Ha? Ano din na si bibi ni mo di ay? Di ba wala ka din? Si bibi. Huwag ka pa sleep di bibi di ah. Apoy bibi. Kapoy bibi. Oh. Sige. Bibi. Apoy bibi. Sige. Tulog. Bibi ani. Apoy bibi ani. Apoy bibi. Okay, tulog bitaw na natulog si baby. Oh, tulog si baby. Yasa man ka? Cry si baby. Ay, di ay si baby para di makry-cry.
Lakaw mo, bibi. Bye-bye. Bye. Bye-bye, bibi. Ha? Lumnas, bibi. Kiss ko, bibi, bibi. Mwah. Oh, mana? Kiss. Asa ko kiss? Kiss po ko dia, di ay. Bye. Bye-bye, bibi. Bye-bye. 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 Ha? Balik na lagi ka. Ilakaw na kagikan? Ha? Abot na, bibi. Abot na si bibi, papa, oh. Abot na. Muot si bibi. Kapoy si bibi. Kapoy. With a daily drop of Lacticid Odor Fresh, powered by Lactobiome Plus, help block odors for up to 24 hours and ensure all-day freshness, so you feel confident. Lacticid. The Maldives, watches, and of course, their chocolates. But for 5 grades from Jose, this isn't just another trip. Next week, they will step out of their comfort zone, dive into local life, and figure out what it truly means to go Swiss. Yay! Nalagay ko ng mata. Abutan kayo. Lagi pa mo, lagi ko. Balik ba, balik ha. Balik ba, balik ba. Balik. Balik ba, balik ba. Ay, glass ni mo pa. Kwa, pa. Papa, kwa mo ay glass. Why? Oh, no. Ano yan, papa mo ikyas pa itong babaw. Yay! Yo! Yay! Isa na tanis. Lagyan ako mata. Usiya sa papa ko. Usiya sa papa ko. Malibang si papa. Who's good?
Pata. Hala. Pata. Ataya. Ataya. Hala. Pata. Hala. Pata. Ataya. Ataya. Hala. Pata. Hala. Pata. Ataya. Ataya. Kusga. Gigi. Walay ka na. Ataya. Pata. Ataya. Ataya. Asa si Rain pa? Asa si Rain? Nalakaw na ta na. Tug na ta na. Wa man si Rain. Lakaw man si Rain. Sultan ka niya, good. Uy, kumas niya. Oh, ikaw mas lagi ka. Halap yaan. Ha?